Mae wedi bod yn wych I ddweud y gwir, da ni wedi cael amser lyflu, hyd yn oed yn y glaw dy Sul, gyda ni amser rili neis. Pethau wedi mynd ychydig bach yn swnllyd rwan efo Maes B drws nesaf. Noson gyntaf, oedden ni'n clywed dim byd. Neithiwr, ges I neffro gan Bryn Fôn, ganol nos, ond Steddfod di sy'n mynd iawn. Wel, mae'n sôn, doch chi'n beidio, da chi mor agos eto. Doch chi'n beidio I glywed a y gwynt. Ac o'r o'r cyfrig ar Maes B naturiol mae'n bod yn fwy o sŵn dydy. Ond do'n amharu, dim yn anid e. Mae'n barth o'r Steddfod I ni. Da ni'n clywed y cyngherdda Maes B a ni'n clywed Bryn Fôn neithiwr a gynulleidfa hefyd yn amlwg yn mwynhau hunan. Ond dyna di Steddfod de. Wedyn mae rhaid ni dderbyn o'na sŵn yn mynd I fod am mwyd a glaw. Mae yna sŵn, ond swn i'n cwyno, achos mae o'n rhan o'r Steddfod ydy. Mae'r sŵn yn rhan o'r Steddfod, swn i'n cwyno. Y problem gweitha di bod na ddim arwyddion yn dangos lle Maes carafanau I gychwyn. Ar ôl bod wedi hyd o, does am arwydd ydy. A caed ro'n I fewn i'n y byd. Ond efo swrw, mae yna swrw bob blwyddyn.